из зӀамсаг вар кхеллам. ХӀаьта дерг Даьла кхелаца да, АллахӀа даьча наха раьза да. Иштта вала комбалла зӀамсаг вар ер чӀоагӀа. Валлахьи, ламаз ма дар укхун, марха ма дар укхун. Маьждиге ваха ахча гулдеча хана, маьждига чухь нах чу, моллагӀча сага вӀаштӀехьадоалаш хӀама дац из. Иштта из ахча гулдеш цига ура ма лаьттар ер Хьасан. Валлахьи, тайпан хилар доккхалга мегаш дола зӀамсаг ма вар ер Хьасан. Тха коашка дика-во нийсделча, шин цӀагӀа багӀача наха гӀулакх де вӀаштӀехьа ма доагӀар укх Хьасана. Валлахьи, чӀоагӀа эздий зӀамсаг ма вар шоана Хьасан. Яхь йолаш, денал долаш, эздий зӀамсаг вар кхер. Ваха ираз деза, вала ираз деза яхаш дар. Хало лайра укх Хьасано. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: صلى الله عليه وسلم. Дала сага ялсмалча гӀала ехача, цун гӀала цу сага дӀаяла цун Ӏамал ца хилча, АллахӀа ший лазар тох цох, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из гӀала цу сагага дӀакхоачашъергйолаш. Дукха хало лайра укх Хьасано. ТӀаккха эггара хозагӀа, эггара беркате йолча хана чухь кхалхар хиннад укхун. Укх Хьасанах вай укхаза мел латтар хьага мегаргволаш кхалхар хиннад укх Хьасана. Хало лайнай укхо. Эггара хозагӀа, эггара езагӀа йолаш йолча хана чухь. ПӀаьраска дийнахьа. Эггара езагӀа йолаш йола ха я-кх вайна тахан вай шийна чухь чудар. Дала шийна чухь Къуръан доссадаь йола бийса я-кх укх бийсашкахь. Эздий дика зӀамсаг вар укх Хьасан. Бетта укхунах дика хӀамаш дувц аьнна эттача, дӀадувц, из миссел дика хӀамаш долаш зӀамсаг вар укх Хьасан. Эздий зӀамсаг вар кхер. Валлахьи, цӀагӀара дезалхо волаш цхьа хала хургдац, иштта хала да-кх ер Хьасан. ТӀаккха дӀаволалуш. Эздий зӀамсаг вар кхер, валлахьи, эздий саг вар кхер. Аз чӀоагӀа баркал йоах аз. Укх Хьасана даь-йижарашта баркал йоах аз чӀоагӀа. Укх Хьасана даь-йижарий, бакъдар аьлча, укх Хьасана чӀоагӀа дика хьежаб. Дошна больнице илаве Хьасан. Укх хало лайнай укх Хьасано. Укхун даь-йижарий шоай дезалашка хьежаргбац, укх Хьасанага хьежай санна. Стоп. Масала, чӀоагӀа хьежаб укхун, укхун даь-йижарий. Дала ший ялсмален бекхам болба. Амин. Амин. Я Хьасан, Даьла веза, укхун вукхар арабала ваьнна, шун Даьла веза, Даьла раьза хилва шоана. Дала ший Хьасан бахьан Даьла къабул. Амин. Амин. АллахӀа ший ахар ихар бисачан иман сабар болба. Амин. Даьла раьза хилва шоана, бехк баккхал, Аллахӏ къамаьл дийцар.